da vobis plurimis, in carceribus abundantius, in plagis supra modum, in mortibus frequentes. Adiuve eis qui quinquadragennas unam minus accepit. Ter viages cessus sunt, semel lapidatus sum, ter naufragium feci. Nocte et die in loco maris fui, in itineribus saepe, periculis fluminum, periculis latronum, periculis ex genere, periculis ex gentibus, periculis in civitate, periculis in solitudine, periculis in mare.